Мусустары сюрбет оқсус күне, неделе күне середе, ютеке хэнэн күндік рачлэр бит, бігігі ахаға сэфир гөлэ битін сағылы бит. Отын бүгін бігігі кепсетер термитарийді устық оғыз болуға, ноқа бәғыт саналар гэцэн, атилер гэцэн, эмей бігігі ватсапут нөмерегер сүрелер орын, білеген жокуске бітігір, кихи ағаян, жон ағаян болы мыла, хараха, обетер саз болын ду, тоғаре ускул тескілсілдер жомбу тақсаны, хайдағаре әлбәйбі күрді көстер. Қарапқа бірғалар болы, бұ түрете туаққаны, онна кырджик элбэхин бардо итенне бу блиген гыры турар кемигер бу манны кускул тескил олок раз очургур остар бу жонго тух кемен оһуллары кенлери ким кайда контроллури онна ким кенлери кайда кемис күрө ол тухна бүгүн кепсе тиек бит онон whatsapp ут номерин санатабы 9914-219 сүрбекке 612 деген биге номер бит итенне студияга номер бит ер 412 6997 эрен келенге теме бегат этилер кетен саналар кетен итенне ыйтылар кетен эме берекетин сөп күнүгө Чылар бит билеген каяндаганы кепсетие кыттыгарынген эңрабыт. Оту Владимир Путин дайдут ага багылыга президент коронавируна себестен ымын 60 аксыз күннерин өрбүлүнөн билдирен ымын 11 күнүгер дери билеген оту үлөбөт күннерден үрүр күннерден эме ухатылган бердилер ким бага бигиттен жокус кеби бременден ки ха койту билди бите онука республика бити ржибит жанак саны комой хен оттон хебилле турар сорума соллан бит тералоктон тура бит эме баалдара эти брифиндер түмтерге дистебит онон балыгына устук болан турар күндүгөрөчүлөр бит кырджыга даганы биги бугыры кайдыкта курдук устугун ыраханын өйдүркенбит келле. Билеген WhatsApp сетимигер ара сонундар тарганалар өстө түгөл саната бит биги бебиритер мекепсен турда оруна суук сонуну терди бу эппекке тардылар ген. Мен аңлашлуугун морук солатыгар кихи аджан нелеги тенне табагана саптылар ген сонун тилие көп бүтүн эхиги бүгүн WhatsApp'ын көрү исте сылжагат ити оруна суук ген бүгүн мен аңлашлуугун багылыгын бастыку сол биячы суук штабы салаячтын сол биячы Владимир Владимирович Петицын этенерде. Кини билеген бияка эфирге сыктагыта оларын оперативный штабка бардым ден сугаллык бу сепсе билеген таксан барда онон оттан кине эпитинен бу нехелектер сабыллы вакыт туралар анализ түмүгүн кетехебиттир онон күндү көрөчүлөр бит туганнак бу сударыстыны оттон көлдөрөр билдерер эге ихитнерилерден ихитнерини билекеттен оттон хикателлер whatsapp сонугар сонугар мени табайбак кетигер эңрабыт Он охотен к бегу на обсессию с огромным тоскливым коронавирусом, а вот билеты на сюрбет без кихе МТН, он оха блиген МТН, так сказать, Матрёна Яковлева, санатын истергетерин работ. Это мен Санкт-Петербургтан кәлбитим, а так мене пеласиэта. Оно билбетаган башы. Учуэду билбахавин барбыда, мону кубуотам кәлбитигер онна барбыда. Апеляциялар мүтім, оны барата атамы күрдігіте. Онында мәні көрбіптер. Ондан атақ, дебәр аразы баран, ұппыдым болым, үйде бар біттіп. Баран ұппыдым, ондан аны бәджесті ақтар, балыға кейірі аны дебіттер оны. Кейір біттім, бүйік күн ондан сыразы манна, асыңғар манна алыптыр. Ұппыдым симптом бары бұл температура таққа? О, меха лоқты омды білді бәдеді. Осыны иммунитетім күшті қойылақ мені, мені дияндым, тоқты білді бәт аға. Анты мұнда балыға олығын кәтсілік та қайдағы, балыға бірасты қайдағы өлезілдері? Бірастыр жүй. Түбі қажық бұғылары, үлі бұғыты, күн айы кейді тұралар бұғылақ, үші өйттер. Ұлыған... Отын кәргемі күтті қаттым, оны кәргені мүтті таққы баты, кәнігі таққарды. Бүгін емеліліләр, ұны бұғар үйқтір. Оқтайы қас қонның? Оған оқты, күрттік. Орыты бір астырғы дәйін тоқтаға қанағын әтейметі? Оты мен мәнің наға ұлғанды мәнің вирус тұрбыта кезек наға құтталлақ. Оның жонлар бұқы бары қарыстана, көріне, үйде қытына да. Не жағының бұл? Оныттың бары тәтенге болу демінді. Ита гайвин эрене бит. Эту бу кайда кем тиятлери кайда? Ото система окол таблетка.
Себети курдук оттон кишехар астан жейен сөп, ордук жарға ғырылан жоңғы лоқан күттілла, хонон бе-бейіні қырыстығығын ордук жолан ағым састағы жоңғы қырсығылақты сахынна ғыған ден өсі түгіл ұңырабыт күнді күрәтшілер бітін, онон ұттон білеген жиығы олыр ұммыт, қаз бидді кей бәйтіне петністіг боллағына беге бұйырыны намаратарға көмі болық бұтын сөп. Жеті оты суық, ұскул тескіл сылдар жон етеп бітім күрді қаддағыры жон ағаябыт серінен бұғыла қарақ қабырғалар бол бұтта кенелер Ким көрері істері бұт оғынан бүйге кәпсе тияқпет, оны қаттон басынан тұран мен бері ділеам Жолыс Иванов бұ қораққа қал бұт жоны күтті көрсін кәпсетті. Күнді отыр білген бейге жүргізге қораққа ардақ түйер, жеті оты соғы қысылдар жоны тон айты ұқпыт, кенелер анал кәсенецаға, социалын кәсенецаға, үтчебеттер антон қастамын жоннор бұманнық ұлысыға қысылдарлар. Бу социальный гостин са идёт третья, он на энак от того барбат нон но. А каста? Того? Того да. Да, мы то. А когда были он карантин? Карантин когда да, килля бача когда да, та бача. А то по коронавирус у нас идёт дун? Идёт на. Ага. Это нам это было хотя бы. А то но он были социальный гостин са джингар барларын он на изоляционан ороллар был лават да. Ага, таллар сейтеллер. А да. Оны білген Камов, Кире Камов. Уже білген карантин бола бұда. Тура кей, келіп мәрі. Білген бәрін қандал рауыны? Бәрін, онан манан ұлына ұлы рауын. Ұлына ұлы рауын. Подъестарына. Подъестарынан. Да, қанын тұт түхіл бақманлық солғы, өпсенен бұл жоқ ұскайға жеті ота қоқ сұлдатын. Ол болмай, Аллах, әлбақ кейін. Болмай. Ата ән білергенен түхіл бақ кейі бардай? Социальный гостиниц ага. А ты им балла была. Тетя чего была. А так, блин, мы ну сажа что больно было. Махри, где на мы надя что ли бахтал бы. Ханна хигни? Ханна хигни. Манна кай на хигут. Эдекка. Четыре пенсия. Суббота. Манна аха таллады. Ханна аха таллари? Бу манна. Танала аха таллар. А ким нах келен гырбыттай бохол бир социалдык сен саа барарга? Эй, мында деген бутра. Мхм. Барбахала апа. Айдаган бутра. Кем синаган? Кем синаган? Боха. Мен бүлүрүн мен вогулларды. Дорожник бар. Аха, анда документим барса аргылам адам ордуна. Атаны бастанавиң бакында. Атаны бастанавиң кинерде диявар экранда. Мен билим барда карантин болуп аван турганда. Канда бар экранда? Ага. Қанда барамын дейін? Айын документі. Мен бұл әрәдім барықпын нәдігінен барамын. Балқым күтті айдарсын дейінке. Аймақтар бұл күтті. Келетен бейін мен әрігілан. Оның ол аймақтар күтті. Марангын маңы көріп алдарды аймақтарын? Бұл, маңы мен бұл үрін айықпыттан ұрасамын дейін. Әргітті ғылтан. Бұны бұл ұрттағым дейін. Ата қайдар маны көне солға ән тұрғы маған бақында қолығыра, үйлі болан күйі солға. Бағарам болды. Тоқ мәйдері тоқ қалды баты? Дүкімен сол. Дүкімен. Дүкімен ол. Дүкімені қоқ кейі, хен үлелен, қатшыланан, дүкімені бартын, орын аннығар оңырон, оңыртқан үлі болан, жиялан. Қолыра аймақтарын дағана әлбақтары болу, дейін бет кейі кейі қан Собахам дәне. Дән бұрын бұлда. Антон, әттігі те бұл жебіт соғы олығын маңық сұл жабыттен. Антон, тоға бұл социалын кәсінен саға бар бады күті? Тоның қанан барын да үлді бәсінді. Социалын кәсінен саға бар. Бұл атыттар бар бұттыра жегім бітті ән? Бара әдіба бұттыра. Әдіба бұттыра, но қандары бар деді. Гіреске бар бұтты. Гіреске. А, баба. Дөбіпі. Мен білдәтті. Ән білбәкін да. Ата білген, коронавирустан ең құттан мақтып да? Құққа құттан ақын. Құттан ақын ба? Мен құттан ақын қолау да. Құққа құттан ақын. Үйті барта ғымыя ұл. Ачағына білген айғыт оғым әйдері. Докумонын тейбәт оғанна? Докумонын тейбәт. Бітті оғанна. Докумонын ұра ұл. Ачағына мекәттім бітті. Білген аймақтарын кәлен әйгін мантаналар түгендер Оба кейін, оба тұқын бұқады. Тұға тұн көмелігін документің отыр бұттырын кәне кейі қарап олар. Өзбәте бұқы. Өзбәте бұқы. Олығын бұқ. Олығы рақа. Олығы рақа.
Автобус и баса кувай. Кувай брали. Выгода. Хочу тебе мега. Копейка тебе. Сколько хочу надо мне? Ахарабан. А то социальный кашни сага хаталлар. Кой-то там нет. Берем, берем я копейка да. Бутакады веси. Сколько надо мне халкар да? Да. Антан нарада каталлар ди. Уга. Ото койда таарды. Анал сууспалар анан менен 7 ода суксулжар жону ити ахы үйөлү өсө такка турарга кыгы берен арастан көмөлөхөллөр. Ол эрери маннык жон үксүлөрө бейлерин олоктуругар тугары улар тыктарын багарбаттар. Көрбүкүт онес тибикит курдук. Устан бүппүтүн көрөн интервью бербүппүтүн ийин ахы утакаларга карчыта берген кыбыстыба кетеллер. Кем он никто не долгую интервью корор, кредит биеги бирды дулактар бит, олох гарахан раз сочургор жаустар бит жон, буманных хеджаларин корорго олус усту кон охоттон биеги бүгүн бутухан сиели кепсетиях бит, тирек социальный адаптация кинин себиди сиели, нен кинчевне Григорьева бар, нен кинчевне Тюкегенен. Ага, вон на добро и забота социальный пансионат Салаячта Олег Петрович Яковлев бүгүн каттар, Олег Петрович Тюкегенен. Дети, бегите в всех пяти невинно ларон сюжету, который дебют, но ха социальный гостиницага у всех нам буманник социальный дилер где барыга бару ходит а тут биттиллер и ты не твора кадж хачак барцы духа и дахту элен кинчо на чапа станет на халык харе. Беги вот через отделение вот Дани Николаевна Пахомова салаяр республика тяга социальный хачи вот керим кинем бир салата было вот уля вон на сайды министерства центральдеда. Бихи хамуға хин ауғанры министерлі ақпыт, олі хин балығынянан ауғанры кейіне ұлықпыдым хөп. Бүгінгі тұрғынан 6-10 ағыз кейілі ақпыт, но екі тұғынша жүрбә ғылыптан ұжай сүйі сәттуан хәтті кейі бихи өңімітінен туғанан барды болды. Балығынянан ұттын бихи бұ именно тер ақпытығар ден әттаққа кейі кәлерігер изоляторга, амбастыгуга, вот санитарный бокс тенер. Он тут чуть бери место. Блин, когда хтага не хотя бы кинул работу, как под сухо ворот. А чё они хеблин толан работу, я ветер эти он чеки хе хам место бар дублин. Это алтон аски хедетинди. Ага, алтон аски хеттен бу алтон балыгаларынан докторынан бу кепсетен мид ковид анализтах жону илек подун хеб. Бейбит балыгын елақпын, распатрик надзор, әмі ивдир, олеген мәне бұл кейіне ғырлақ, егін боллағына мұнна изоляторда кейрен ғыры тарқаттағына аны едән, тақсы еден, бұтталарда қалырылды. Бейбит балыгын мұнна көрсетбетін салғық бітері көрекшілер бүт, бұқағы звук соқ тетілер, бағалысы тез сөз барын хоғын бірбекілі қайныры. Бегитем барто бар дедилер. Все күнү көрүшүлөр би кепсетибиден салгыга тоха жалек петрович эхеге хайдак жанулага ты онна эхеге хайдак багыракты кирелери. Эсе биде дараваларын. Отто би ускул хеджер онна ырахан жизненная ситуация тебе спидженнорго көмөлөгөбүт. Оннук ден саллах арылуупут. Кедрих петенинина медицинский осмотр астаровут обязательно флюорография, температура мере диреген. У аспитана тох акция будут на окружной администрации
Джекуске короткие умер бутан COVID-19, я имею дену быпыт, администрация выделяет антием, температура ларын көрен, то медицинский осмотр кайама бидерек идлере бит. Он бригин бу COVID-19 сутан кай карантин олар бут, уже иттан тағысты. А че бригин джену бапыла хатте? Хоух бапыт, карантин бреметер джену бапыт. Қаддақ ұрық келдері әбейік біттен құттына өт. Атайте білеген құлыбырате ұлысыға ғыддер жон қаддағыра әлбәйбіт құрдықты дейін көребітте, ноға статистика барды. Кезе білеген әлбәйтілер дейін әтек қысөпті, бәтерете жон ағаян қаддары қарақ қабырғалы болыпты. Анализ тутран ден, конечно, коррелир, но карантин время бежит куттанамыт тох. Он на предписание санэпиднадзора бар беге кайли битигер. Оно тут доллара вот будем пока. Он на тох тенсуролдар его предписание, да? Вот то предписание тох приказной порядок у дуботах, но желательно ден баллар валаде. Придерживаться безопасности ден. Олата біле тора тағаджаттан келдерімен жондару. Біле тоқ заразиски нықтарынсын манна олар ачылар бұттен. Біле ковиды мені хиттақпіне тоқ дем барды. Хорох жондарға білді бәт әбет, признактары хоға бет. Оны просто носитель көрді хайдалар, оны заразигіне хайдалар әбеттес. Отыте көрді сөзі көбелері де көпсейлерінің қолыбыра беге онында манны қонда бұд подъезгі қонда бұдтен олаты дергілі желі отақ жон желері күтті керін қондан тақсыр болақтыры жолаты де. Оны кенелерге кеге қайда ғымет тоқ болғам туғырылуын сөпе біті олы тенне кем қайда құлсын өлелекті ағай. Қолыбыра еге әлінің кентевіні бағары тенне бәғатерері кәлбіт жоны бол баққа тенне кеде жонға мет оқты сөбе ама бөйерер өлі бақытты. Ник жонго бихи бу тох кепсети оңгорот. Социальный үлеттер жаннар кепсети ыдаллар. Онно үксүн ни жоннар оттон оло көмөттөн куада жаллар. Ки илиттен сейден хадан албат. Онно ол полиция иген көмөтүнөн эрерай. Келер боллақтарына үйле-үйле барайын үйкенілері күтті. Отен, осынан маңығылың көрді қайделер жан кейі бұғытынан етіннік, еті ғыры да ұскул тескіл хілдер, үлені кентеуіна. Әвет әркені құлыбыра олығын бір маңық қайдері тұғаду. Текіне әйгеті дейін дұ, еті тұғыю, диагноз тұ әвет әр психология дұ. Болон хөп аха. Үксін үлете ғу қалбы, жонын сергедіттін қомойыт қоматтырон дұдой доларыттан бар бұтты жон. Қайтын да тақсы бұт жон. Үмлік жүмірі өксісті өп принимайдағы.
Олегин, он тон коду нам нареди, ни то какие ранкалы, эйга. Мы тымны, беги, кыгым мы тымны воларынан, беги кыгым на лох отделение, бы толын тура. А он рекини бол баккара лох, кем надо и бакка, кеме омору бут. Он тон, бу сайын болда даган эттон эмие бараллар. Ага юллар да? Куарат ехер ага яхтырын хэк. Беги болан да отделение бутар, кем бир ага ява. Кихи бияха бидда кихи онну боллана юрю көтү дейм көрдік. Антон статистиканан көрді хаттон бу 2019 жылға хетті үйсүрбе кихиттен те албыннан әтпәттіқті 37 кихи жетігер отугар төннен семиятыгар төннен үлі болынан олох арғы дейіне испекке бу чөл олохқа табдыстылар. Алик Петрович, ты не хейт, ты холобра, это не ктимик тер баллар да? А барбе габоллади. А то бьяка тебе хаджаннер, кадик, апкетагат, рахан дилгат тебе хар баллах тераде. Оно, анада чухереллер, дита уотого калаллар, оно были, мы аргиту тюр тюхтарин син, усада барахтарин син баллар. Оно хамы бьетухпут манник чем баллар. И те были вовремя подать руку помощи день научилась такая или ведь ну наут. Он много меня любит. Главное психологическое доктор надо адаптация ларн. Конечно, постыкал к энергии донор комаян ханалар тюхен олох. То когда надо и батко ду костюляхтер. Но эти доноры, которые чуди кепся такна из духатн стрункатн тары такна всем кайлер ведь. Брахин отношения тыр или на кентянами апкетте, на халухам ботах, конечно. Но агаях таки тардыстана улоқа атағыр турданы үчегеди, юриди. Бияка бұл балтырағыл примерно үлелен бітер символы үлбақ кейіп становискінна. Арғыны тоқтата үлеға қаян. Оттонны улоқан үлен ады. Джоннарга. Эти были видеосюжеты, как это дербитереди. Документы, паспорт, подсох, ким документы, респект, то когда надо, то тилерди. В первую очередность, конечно, восстановление документов было. Он ну кем надо, он там медицинской комедеры надо было лади. Браска тирден, кодерен, каян. Он психологически уле был он бердакна, кодокторина тардандар кайлар. Олухтурлар, тахтарер туралар. Эгер документы, эгер номеруга комедеры отту? Комилехвит обязательно комилехвит. Документы могут быть угар пенсионный возраст, когда они документы им туда дохо пенсиятн даже кое на формуле дават полайники. Он ну кое комилехвит. Он овердунен ангардас документы рекомендуем бипеппит. Все что к адаптации ден до конца комилехвит Канада. Допустим, уле буван бире. А ну манник барди. Холобра комилехвин олох комилехвин ди битигер кодик тиебит. Эдер Джон бар болды. Чи бар Елена кетюне петинди сүрбалталардан огондыр кеттер хаста жобалы дептинди. Бу эдер жон аны этинлик жан оголнор түгендер эме бар. Ону түгенди хамны келер тиелдер. Эдер чаттар олох каяр дох үле көдүрге потенциал лахтар дияқ көріп.
Например, социальные работники, отдел опеки и попечительства. Мне короче, любите эти лирики, которые, когда, бу, иди не хотят, чем когда не вижу, наверное, джаллар дуден. То говори, любите, какие нерв состояние джибут тарген. А, бие опеки витта. Истебит. А, бу, администрация, корот администрация, это бу хотру тарта, а спут ига акции упыта. COVID-19 ден. Именно это ргитин курдук кама хаджан туу тархапатнар дженгарыны. Онна бихи шүрбе кейл бупыт. Бартын бреберкелян мы, именно мэрия коммунишпит администрация кора жалката. Температурирын мэрэйден анализ ылан бияха урбуттыра, оно 14 күн инкубационный период тахабит, эти ыры. Оно бихи уже итан такол робот, бийде кейхи гаджвата. А что, она не анализ, она барбула, беребекюли это барбула, где? А мы как бизнес бараш. Бу, короче, виссурия, и те дербагая сахаджана тегерит там кора, какие реллер, то олохтах джахалталар, кинилеры, которые лебят три, олохтах джахалталар, то не тени, где Канада, те хеки хинни кенер, солгу, тенер битерин, а что то те Канада дилля. Эхе, наватыр, че хай, дагай холубра, олохтах, нехелек джахалтата, тенне, петир, кыхтахта. Джона манники, дагана, или на кинчуна. Сабонатон, тюми курдук эттах петіне, холовыра бігеге кенелерттен білеген чутугар ырылақтары болу, бұл ырыны жахаджалары болу, ден жалты хамар бұд, хамықтақ бұд, ту әбетер кенелер тимекете білге хаджалар ден әрақтура ханынықтақ бұд. Отто офсайнан бары қарыстанықтақ бұд, кенелер де қарыстанықтақтыр, бейді қарыстанықтақ бұд. Елена Кенчевна, ты готова? Нет, конечно, Ник Джон Танжахал Бутерал, Помолтолох, Бихибу, Министерство Урагана, он до сучеглата на ме изоляция на робот. Джон Сергей Хатан, Блин, Гиллерек, Подсох, имеете COVID-19. Анализ татан термометрия и генахалар болу, ген тоқтан қолару.
Он от он жены жего друг я хвалади, та же меня так сувак один. Он на букеречует эти тинен мин бу бири мин тимик тюхм багарабун, а ну хатон Аллаха чурдерегор тубехен, жету бото сух сельджа жонга манник кемельхер ути ханалах энтузиаз жон бара нха учугей махтанабут улелерегор ситихилери кинлерге жалта бурулда стоит юбиле наде биттени мет ханаларин этеллер. Онан яхе махтал тинек жон мин четтер бага болар бухлах ту хайдах ту дени мет ханаларин улестеллер. Илена кинчевна лек Петрович, бүгін кепстейк атты бүкітер мақтана бұд. Устық үләғатігер еққа сетихілері бағары бұд. Аяндағаны үтеу түміктең болын, устық ұскыл тескіл хелджер жон жәлерігер, жонығыр төнінен жоғын жон болан тақсылары бағарып. Мақтан. Бағы. Күні күрәшілімі білем бігі қылғас тоқты бұғы бар еқпот, оттым бүгін аң дүйдуға үнкі күнен білетінер. Оныға бігі бүтіхек түмік түр түмек бітігер, үнкі үт жекіргені кітті көрсетек бітанан бігінің бергі ол. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс-кредит. Аргыс-кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК! Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Күрәшілер бұл түрігілері салғанлар, оның құттың әлбәқ жан тұйаттың керелілер, жақты ұлыс нәлек бағалықтары бір сүрін үлелері болу дейден әмей аманды күрәтчіпі сынатын үлестер. Аны түркенің үйті бар, құрыққа әлбәқ әтәстәк сұра жәлерге консерстар суықтар, өтшетігір бұл жәлерге дезинфекцияны кемін ұрыры. Хомиятчылар график бұғытын үлелілер дейден әмей ханаларын тәлілер. Оның құттың мен санық бар, тенне управляющи компанияның бір сәргет ордық тоғыстық, оны кенілер толырып беті беректері әбіті болу дейін бұд. Декінді күрәшілер бұл өттің білген бігі үйрігі көтеуге керекқа қыртық үрібітін ұмнаммыд салғы айынатан барын еққан оқыттан ғымыя ғатыру үйіндеуіға олық жүға хата. Сақа жаны көкіп тенір керек әмін өттің үрі бөкі кәтігер болақ бұд. Рүкіта әбетей болар әтергі мұтықчас нытылынларан сүбекке болақ тұтан ұлсаға сәлелі қамсы қырыны дұрача тарды қабіп бет. Он оқыттың бұйыл бігігі қампания ме әхеқан амбарханиктағы бері бенні бәлемне хеджабы джейбітігер оларым мұд бары параттағы саға санынық пыт, ұрыққы қойыққы параттары бігігі әхеқан аңқырдырық пыт, сәттон ұзға оны сылырдағы параттарғы қампып болақ қатына, екі тұйынчағыз оны бір ғыларғы қампып болақ қатына, оны бұлырыңы қамғыны хеге ме болғайын көрерім бағыр бәғатын болан көрек құтын сөп. Оны тағанын бігігі тәрелтелер біт, үліхет жоммұт әғаддәлерін әхеқан аммұт ұттың үсіңар жастан ғымы маңы өкінігір тағарек біт. Оны оқыттың бұйылғы жылғы күлтуры күліп ләхеттері бары дағаны әме арағы барысын тобыл әхеджалылар. Оны оқа өйе бүлі ұлығын үргел бөліға ұлы мұрыларын социалын сетімге әме біліктері күн ай білімін әлдері біт. Салғы бөлік сағысқы біліғын онына айыр өлтін тұғынан Катерина Мосова білімін материалыр көре ол. Гитара сыйлығы стығығыр барабан үлімсүйрі әбілер. Аны манна синтезатор кері тұрғаны қол бұғыр. Чырақ дұға нарын кылын тарьер ты сұз цианаттан болбаққа тұс-тұспа серттен атынатын жеттен күтілдір. Үйе бүлі ұлығын үргел бөліғі қамсық қайбыт кемігер дағаны тін бір ұлбаға ерғаларын тардан кебігелдер. Замаға барақ кейе қайыры. Онын үргелдер күйек майбыра әнігір бар жану жиеліріктен әғаддәлерге тұрымыттыр. Олуаха толкуйдан баран тубус мекаяле тылыгар, сахаркай кус мине дейін үргені талбыттар.
ғымыя кырбый кынаттах кылбая устар көтен телерер үтүкен кеме боллаган. Ол эме бейте жикти дорғону хугуннаран айыр тутар жонго саңа сананы эбер. Ырыга чабырга келебит. Табык көнүр бутур. Ону чабырга хабары турар, ол билеме болган беги дого холбут. Тоо жик холгоронду курдукча токуй дамыт арас туу ты булады. Нучалы омукту этнорок то болдун, боросурок то болдун, папса рэп таңаны бар, ону барасын да он юбут. Үргел бөлөк ата суала үйе бүлүүгө 2009 жылдан биллер терилибиттерин нөңү сылгар табык фестивальга дорғоноктук атаналар. Ол кене саха эстрадатын сулустарын кытта үргет үргелерин терийелдер. Билгин Юрий Васильев, Журай, Иян Сибелян берер, кене музыка эгетигер эне тарбакка баттанар кейін. Атырбыт Чолбон бөлөк терилиягыттен солист. Главное, Александр Васильевич в школе-то нас так тради. Он в школе-то нас пиджандар, ура, эльбэгэлэллар, бэнах. Эдер музыканар гэтэ тэнгэ, бирга ваньон, хаяда, чоэрэ, тогра ылынэх тради анай. Ырыгы туулаттар олонка хыгар жиң сакалы музыканан догу болу жүрүхүтүяктыяктар. Ол эбетер күпсүүр, баян, онтон да атын инструменттар тестера бир күжүс болан суккулуактаах. Алло, бу туу кайда кайыбыны конорум аны уставыны? Калнеге? Ата бу ырыяган? Аа. Уста, а туу он драйвын хаттын оңнябы? Драйвыда? Аа. Тоо. Атан уста көрө. Хатта. Аа, тенеге курала. Кыргырлана отдельно хоробу синтезаторын устабыт. Вот он гитара партияларын бэм оню. Бэм эми манна запись тыгы. То хоро он жебер проеген жебаран жебереме оңору тетереме жебереме оны маны токуйду композициян. Ирги музыка улугу кергеттер санааны көйнөрдерере болбатах өйүт олкуюу сыгыыр эне истелен жиктилеак. Онун билигин жаң ыры сабак алый биткенигер. Үйе билүүгө майдагы музыкалый эгерде барыта социалдык сети менен тигилген саңа үлдөнлөргө угулган. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Үйе билүү, Чекускай. Кенде көрөчүлөрбү даттын бияка манна ватсапка лок тулуй бакка ыйталлар үнкүүдже кергеме ханна бар ийген. Ал үнкүүдже кергенмит эгене тахарыбын бүгүн бияка Аксения Наталья Пасельскаялар атынан балет осколатын колледжин директору Сахар Республиканын Төлөй Акарты Гадариевановна онны кене кергене бу балет осколатын колледжин отун преподавателе Сахар Республиканын Народный арты Дмитрий Николаевич Дмитриев тар колдон алдылар. Өтөкө хенне Дети, Урут карантин согар, самоизоляция согар, концерт бывает терьерит ведь. Колледжка, белеген болла аны жия болар ауд, олда бол олар баппут хайыбыт. Урок это вот дистанционно. Ага, бутын через зумынан верет ауд. Кайпынан, зумынан верет ауд. Оны үнкүйді хайдық ерфелері өте дистанционно. Атын ерахан ауыз верет ауд. Олар бут керек болон компьютер бутер костелдер. Оно көрө-көрө замечание бере-бере берет. Терапевттерге терапевттер станок кийин балетный станок кийин оңор буттар. Онда радиолярда деген мен кос басколан берендер, оно олар бир кийин жарыктан алдылар. Наха шөй бүтө ча бары жерлерге баллар. Бары жерлерге баллар ким Коракка ким улустарга десе бир үйрөнө ачып жапон кыга дойду тугар ба. Анда неме кирен тинай жаркынар.
Он не говорит, народ рекорд галернага сеганнах вирахтехем баратура вид. Дистанционный вирахтехем, это Япония варе вид, теми, он на хвох тиллер тиде. А то кинлер бихурок подрохол банар баллахтереде. А, ну как ты хейни веренер баллахтереде. Колледж был тиллер вид, сюрприз без силы мелити гид. А, был... Уэмэйгар, а тут чихлага. А тут кюнюгар. Бастака президент Михаил Ефимович Николаев, ураган интерилли бите. Он талисмана посельская, бастака директор бит, художественный руководитель бит, сюрен, кэтэн, кэхаллан, астарбута. Я скола бутын. А олар бут, орто анал юраган битерен балет артыга преподаватель дэтін лаллар. Ану тут юбилей тэрэхэндэр уже халам мыттара. Бастатан туран ан дойдуга биллер, Россияга биллер үс академияны кытта кытары договор түрестивит. Москвадагы хореография академиятын, онан Санкт-Петербурга Агриппина Яковлевна Ваганова, Нучча балетин академиятын, Борис Эйфман үнкү академиятын кытары. Ол чертитинен бесейгер, ол чертитинен бу бесейгер, учуталар бут квалификация бетер курс тара болар, онна бихон кихе сахасириттен хореографтар, преподавателер кыттын лыхтара. Онна өсе балет турора хаджавыт. Балет турора хаджавыт, и улахан икки көстюлэ, ол балет пополны үшуге юдуянден саха, сахалы историяга, саха биллилях суриачыта драматург Иван Гоголев кындыл, кыталыктар кырдалары ден, пьеса тегарала уран, Астория Крдаладен, сказочная долина. Олынкюны Рорар Екатерина Таишна бе выпускница. Балет арты. Сахар Сулин Тулар. Музыкатын именно она бу балетка Кирилл Герасимов композитор сұруй бута. Доғынюгынан Саргылана Иванова. Она тоқ Саха Филармонитин симфонический оркестр Аньога, дирижерна Наталья Базалева. Үнкүйбеге бие лоқпут іс қоғана солтата болар. Қырындақпеттен лән, Новосибирскегі ғон саспытыттан өренен театрға сүйлбәттен таққа ғылын күйлән білін үшталылы бұд. Үс оғы лоқпут. Олахан ол бұд университеті бұйыл магистратуратын бүтелер. Орты ол бұд городской классической гимназияға өренер, алтыс класска. Онтын қырачамы тігер, улахан әрелләх бит. Әрелләх бит. Бұту яқтын қатары әрден әреде бит. Дені бұйыл бастығы класка кейлер, балетный сколағы подготовительный класка. Көрәтші бит, етер 90 класкен өрен ектерін сөп туадет. Ох, уже қойтулылар. Беге болланы Наталья Семеновна әтерінен, әппетінен кені тұқ подготовительный кластер ден балдар. Бастығы кластан 400 класка дереп. Подготовительный кластер балдар. Онтон тоқса колледж пытыгар бәс кластан лавыт. Бәс кластан лавыт, онна ағысыл өрінелдер. Ача бұйылғы веріққа ұлығыт қайдақ болары? Бұйыл отын ұрақаттардақ болары болу. Отын ислама изоляция бітті дағаны оғылар бұдың көрттен керен барайық бұд. Бір оға уже бар. Ол бұд. Бес класқа лауы бұйыл ұнда үгітілетілі класқа, бастығы класқа мей лауыт. Атак ғылы бұға көрді бұд оғылары. Нар көрді бұд оғылары. Асқылылары кәрие бұд. Ұлыстарға бара бұд. Сөбде Дарья Ивановна, Дмитрий Николаевич, бүгін Қақстанғыт беге бігіне сәргәқсеттен маңды кәрсәйі кетер мақтына бұд, оныттың көхі дже кәрген тұя қатарачы қаяндағын еме республикат өлі ғаттығы болын, народны әртығы болын дегті. Алан әйеқа мақтына бұд, үнкі үгіт сұдағаны үлдікке қынаттатын. Мақтал болын.
Келі бірашыларбе бейі бері бітім анан түміктіпет, үнкүйде қағам бағыра қамсаны, анан қаз бидді кейі үнкүйлі айтағына, дұғы айнындағына олығы өсі үрінің көтінен тұғылуға. Әтәңі болу, кәсі қадері.